Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban 5 Julai 2021. Batang berita lemai tu, Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima pemeri 2 juta ringgit ari Opis Pemansang enggau Pengintu Tanah, LCDA, ba sebengkah pengawa ke diatur ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Pemeri nya diungkupka ngagai Turu Penusah Nengeri Sarawak. Chairman LCDA Tan Sri Datuk Amar Abdul Aziz Hussein menyuaka chek nya ngagai Kepala Menteri dikena nyaup perintah mutarka pandemik Covid 19. Nampung isi berita, saup ari Tuai Raban Bansa enggau Tuai Genturung Pendiau, KMKK, ngiga rayat sida ke empai betuchuk vaksin Covid 19 beguna dikena menentuka pemujur meri vaksin ngagai peranak menua pesisir. Menteri Muda Pengatur Kandang Negeri, Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talif Salleh madah, KMKK mega tau nerang ngagai rakyat sida sentang pemesai reti pengawa betuchuk vaksin. Oleh kerana pendekatan kita pada apa yang kita telah ambil sebelum ini ialah apa yang kita panggil mopping up. Mopping up bermakna kita gunakan ketua kaum, ketua pusaka, tuan rumah untuk pergi ke tiap-tiap rumah ataupun bilik untuk mengenal pasti warga yang tidak berkemampuan untuk berjalan ataupun tidak uh, tidak dimaklumkan perkara ini ataupun memberi penjelasan lanjut mengenai dengan kebaikan suntikan ini. Uh, jadi itulah kita buatkan mopping up. Hasil daripada mopping up inilah kita mencapai patusan yang mendaftar lebih pada 90% dan pada suntikan ini juga pada hari ini lebih pada 90% juga. Iya bejaku munyi nya maya ngabas program imunisasyen COVID-19 menua PICK ke diatur ba Palan Meri Vaksin PPV di Balai Mensia Mayuh Stalun kemari. Ba program nya bisi 158 iku mensia mayuh ari rumah panjai di Stalun datai betuchuk vaksin. Iya ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Kuala Rajang madah program outreach ke diatur baka sehari nya tau bendar nambahka pemayuh rayat di menua pesisir betuchuk vaksin kelimpah ngenyadika belanja enggau jam sida ari ke ngelawa PPV jauh ari menua. Maya tu Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusuf Abdul Wahab ke bela nyempulang penatai Datuk Len muji peranak menua nya ke meri kerejasama ke manah ngagai pemujur program ke diatur. Sambutan daripada penduduk di sini memang menggalakkan. Mereka datang awal pagi, baik saja pusat ini dibuka dan terus datang. Dan dengan atur jalan kerja yang begitu teratur sekali, jadi tidak ada sekatan di sana sini dan semua berjalan lancar. Jadi prosesnya makan uh, masa yang tidak lama. Jadi senanglah uh, untuk mereka uh, mempercepatkan kerja dan habis pada hari ini. Jadi syukur Alhamdulillah di sini. Jadi untuk kawasan di sini syukur kita ada sebuah bangunan dewan yang sesuai untuk dibuat PPV dengan ada kemudahan seperti dewan dan juga dinding semuanya sekali. Alhamdulillah dapat kita buat di kawasan seperti Stalun untuk memindah ataupun untuk menyuruh mereka pergi ke pusat PPV yang lain keluar dari kawasan ini agak menyusahkan mereka. Kaunselor Opis Kaunsil Pelilih Matu Daro MDMD Juki Puso maya dirandau ba program nya madah program ke diatur sehari nya ngemuntang ke rayat dia bela baka orang bukai betuchuk vaksin COVID-19. Terima kasih uh, Ubi Datuk Len, Ubi Usup, uh, terutama uh, amnya kerajaan GPS Negeri Sarawak kerana telah uh, memberi kemudahan untuk macam ini, contoh program-program vaksin yang pertama di Kampung Stalun. Dengan ini saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih lah. Dengan adanya program macam ini, penduduk-penduduk kampung tidak susah payah untuk pergi ke Belawai. Dan tambah nombor satu dia, untuk tidak setiap penduduk di Stalun tidak ada yang tercicil. Itulah muktamad utama. Nampung isi berita, Perintah Datuk Benung Cakah ngadu ke pengawal meri vaksin dikena ngemunas ke pengelekai pandemik COVID-19. Menteri Muda Baupis Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak Datuk John Sikie Tayai andal amat penggeransiang perintahnya ulih ditimba rakyat ngau cara belak datai betucuk vaksin. Aku meda siti pengawa ke enda tentu nyengala betul udah ditagang tu tadi, tagang perintah enda tau begempuru bebala mayuh semua enda tau ngintu gawai baka maya gawai kemari anang nyabung ku orang tadi anang nemu mayuh orang parai anang betugung ngintu ngelawa orang ke parai ke orang mayuh tau tang nya tadi bisi atur mega enti bisi atur nya iya tau ngurang ke iya. Iya ke deka kitai tu tadi awak ke menua kitai tu alus awak ke menua kitai tu tau enda da kena pengawa ke besekat agi laban tu mai pemedis lebih agi ngagai kitai ke ba ba sekali ke ba kitai rumah panjai sekali ke kitai ke diau gawa ba tudah ke gawa ba nengeri ke bekuli. Iya ti mega ADUN Kakus bejaku munyi nya ba pengerami nyuaka chek Geran Projek Mit Menua Pesisir, MRP, di Rumah Christopher Ricky, Ulu Mejau, Kakus kena Hari Enam tu tadi. Maya pengerami nya, lima iti Komiti Pemansang enggau Pengelikun Rumah Panjai, JKKK, nerima chek MRP sepenyampau RM90,000. JKK ke nerima chek MRP nya baka diayanka tu. Berebak enggau tu, Pemangku Pegawai Pelilih Tatau Kelvin Ligong minta sida ke bedau betuchuk vaksin anang enda bepadah ngagai tuai rumah sida. Nyadi sapa ke bala ke udah kita nemu madah ke bala orang ke bedau lah. Laban program tu lebih agi Yang Berhormat Dato Nan selalu nekan pasal vaksin tu. Mesti ka nerima vaksin. Nya iya. Taja orang madah nadai pasaan tang kami sigi ngelalau kita tu mesti nerima vaksin. Awak ke utai tu pulai ke penyamai kitai ba kawasan daerah Tatau. Ngarika JKKK Rumah Ricky, Ulen Anyung Anju ngenataika jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak enggau ADUN Kakus ke udah meri sida MRP ke mega mayuh udah dikena ngaduka pemansang rumah panjai sida ngelama tu. Nyadi enggau peluang tu aku meri besai terima kasih ngagai pihak kerajaan iya ke udah Betungkus lumus meri bantu ngagai rayat kelebih agi baka rayat ba rumah panjai kami tu. Enti enda silap aku projek baka tu start diberi ngagai rumah panjai kami tu suba taun 2010 asai ku. Nyadi start 2010 nya suba YB Dato John Sikie tu bisi meri kami MRP. Nyadi semua MRP ke diberi iya nya ke penudi enda aku nerima sehari nya ba pejabat daerah iya nya taun 2017. Nyadi semua projek MRP ke diberi iya nya nadai dikena ngadu utai bukai endang sigi dikena kami ngaga pemansang ba rumah panjai. Ba program ke sebaka ke diatur ba Opis Pelilih Tatau kemari, Datuk John Sikie minta JKKK semampai ngaduka akaun sida tauka nukar nama akaun ngagai nama menua. Ku iya, kebuah pia ngambika pengawa nerima bantu duit tauka ngemansutka simpan nadai bepenanggul nyema tuai rumah udah nadai tauka udah betukar. Meri mesti update nama akaun kita ngagai pejabat daerah. Lalu sida pejabat ngambi senang lebuh maya ku begunaka particulars nya tadi. Butir-butir lebuh maya meri chek begitu ke ditulis ba chek nya betul. Anang baka ke suba laban dulu suba ngena JKK rumah sapa angkat betukar ke rumah enda nya betukar kita akaun tang enda madahka kami. Lebuh maya meri MRP begitu, ulih bedau enda nama ke lama udah netika ke sampai dua tiga bulan, empat lima bulan, setengah taun meh chek nya baru datai baru udah nya. Nyadi enggai ke utai tu nyadi neh. Ba pengawa nya, iya nyuaka chek MRP RM239,000 ngagai 16 JKKK Rumah Panjai. Maya tu iya ngelalau JKKK ngena grad MRP nya enggau manah ngambi ulih pulai ke pemaik ngagai pemansang enggau program di rumah panjai. Berita diteruska ngagai Pelilih Bau alai 29,373 tauka 61.4% peranak pelilih nya udah betuchuk vaksin Covid-19 dos keterubah naka 3 Julai tu tadi. Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep madah dipelabaka bisi 18,453 iku agi deka nerima vaksin dos keterubah. Alai semua penyampau penerima di Pelilih Bau iya nya 47,826 iku. Kalau mengikut data yang kita ada setakat 3 hari bulan Julai, ini bermakna kita boleh mencapai 100% pemberian vaksin pada penghujung Julai, iaitu vaksin dos pertama. Dan untuk menyelesaikan keseluruhan pemberian vaksin untuk daerah Bau dianggarkan dalam sebelum hujung Ogos, iaitu kita memerlukan dalam 19 sampai 21 hari, 20 hari untuk mencapai 100% dos pertama dan tambah lagi 21 hari di bulan Ogos dan kita jangka 100% sebelum penghujung Ogos. Kelimpah hari nya iya mega madah siti agi PPV deka ditumbuhka di Bau iya nya di Sepital Bau ke dibuka ujung minggu aja. Berita di Balingian, penyuntuk 16 iku diri sebilik ke diau ba langkau mit di Kampung Matading Kecil, matak penyiru Adun Balingian Abdul Yakub Arbi. Ketegal nya iya datai ngelawa ruang bilik nya hari 6 tu tadi kelimpah bisi nyua ke pemeri mata duit, barang pemakai sereta bantu ke bukai. Abdul Yakub madah ke diri berasai sinu bendar meda pendiau enggi Aminah Ali ke berumur 70 taun begulai enggau 15 iku anak sereta uchu iya kelimpah nadai karan enggau ai. Bepun hari nya iya madah ke deka nyaup ngaga sebuah rumah dengan program Rumah Rakyat Seranta PPRT ba dia tang bepanggai ba pemendar ari Opis Pelilih Mukah. Berita di Betong, bisi 100 iku peranak ari 4 buah rumah panjai di Ulu Sepak, Betong udah mujur betuchuk dos kedua vaksin COVID-19 maya program outreach ke diatur ba Klinik Pengerai Nanga Mujau Sepak. Adun Layar Gerard Rentap Jabu ke bela bisi datai ngabas program nya ngenatai ke jaku terima kasih ngagai raban ari Opis Pengerai Betong enggau Opis Residen Betong udah ngemujur ke pengawa vaksinasyen dia. Ko iya program outreach ke diatur perintah nya deka dikena nentu ke rakyat menua pesisir nyengkaum di Sepak bela enda tinggal betuchuk vaksin. Siku ari sida ke bisi datai betuchuk Valentina Chendu Renang maya dirandau beterima kasih ngagai perintah lebih agi Adun Layar ke udah ngemujur ke pengawa numbuh ke program outreach ungkup sida semenua. Valentina Chendu penatai ari Mujau Sepak Betong ditu. Baka ke sehari tu aku udah tembu diberi dos vaksin lalu meri terima kasih ngagai YB Gerald Rentap laban udah bejalaika program PDB ba menua Sepak ditu. Nyadi jaku peransang aku ngagai orang ke udah ngagai orang ke bedau vaksin arap ke kitai sama nyaga kitai awakka kitai ulih ngerai baka selama lalu ngereja pengawa baka ke bedau bisi covid baka ke ngaja. Ba program bukai, Gerald bisi nyua ke bup kereja ari Komiti Pemansang Pelajar Layar ngagai nembiak sekula taun 4, 5 enggau 6, Sekula Primari SK Nanga Lawih enggau SK Nanga Sepak. Sekula ke nerima pemeri nya madah bup nya deka disadung ngagai bala nembiak sida ke beguna bendar maya pengawa ngajar enggau belajar ari rumah PDPR diatur maya tu. Di Song, program imunisasyen menua COVID-19 PICK ba pelilih nya udah mujur meri vaksin ngagai 9,209 iku naka ke diatu. Ari penyampau nya 6,650 udah nerima vaksin dos keterubah lalu 2,559 ke bukai mujur betuchuk dos kedua. Program renggat kedua enggau ketiga nya agi dipejalai ke kemari ba PPB Rumah Rehat Kerajaan Pelilih Song enggau penatai 300 iku mensia mayuh betuchuk vaksin. Pengawa sehari nya dipejalaika enggau mujur kelimpah mensia mayuh ke udah betuchuk dipinta mengkang nitihka Atur Operasyen Standard, SOP, baka ti udah ditetapka. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Gary Munau enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.